Hinaspanmi, verdad es cierto, qalayta llustuykuwaspanku churaykuwarqaku. Kuyasqa wawqani, pero kunan manaña kaypiñachu. Manaña tayta mama dejaykun kay wawakunata, hermanos. Bendito nombre. Sintinki imaynallatapas quykuy. Hermanos, amados, chay huk punchaw nacion Dios tayta, hijo, hija. Ñuqam karqani criatura. Ñuqam karani carcelpi, hospitalpi. Ñuqam purirqani yarqaymanta, pachamanta, pero manam quykuwarankichu. Niptin ima nisuntaq? Maypitaq taytay puriranki? Manam rikurqaykichu. Rikuykiman kara, quykuykimancha, a su nombre. Manañam kanñachu, amén ni. Pero ñuqa kasqan kunan chayraq hamurunchik, hinaspa kunan yanqataq diaconokuna kananmanta hanam ayunoman. Chaypim rurankichik, hermanos, ya, larutam nimuchkaykichik, ya. Kanan domingollapiña rikuriykanchik lliwpa ñuqapas. Santo, hermanos amados, bendito santo. Ahora vamos a alabar. Kunanqa lliwmi despidinakusun, hermanos. Aleluya, vamos a alabar, hermanos. Lliwmi kunanqa makiwan, hermano. Gloria a Dios. Despidinakun ham iñuqa. Pastor Cirilo kaypi sayaykuchkan. Karu llaqtayuq. Aleluya, gloria a Dios. Mana mana kay llaqtacha. Gracias, Dios. Aleluya, vamos a alabar, hermanos. Wawaman quyki hinaspayki, hermano, gloria a Dios. Aleluya. Huk punchawmi cosechanqa, hermanos. Aleluya. Amor. hermano.